Hello, ripengrang. Na·simang ia Kisnat Beteni bitchilni bipango sogope donganiko nikna gita man·enga. Na·song video-ko bon·e niangbo, na·song mai ong·a, mai ong·ja, na·song nikna gita man·anggen. Aro indake ong·engon, na·songni gittimchi aro area-chi mai ong·enggen, da·oni gita Kisnat bitchilrang mikka jimani a·selo sogopama sogopja, na·song comment-o janapatchina sakantikon mol·molenga. Dakeming chingni gittimode, area-ode, namen nosto ong·aha bitchilrang mikka jimani a·selo. Palnaba simnaba cholijajok, aknaba cholijajok, mamingnan cholijaha. Daken galna nangon ga·akaiaha. Na·song nikangna man·enga, ia niangbo video-ko.